Tēnā koutou i tēnei te wiki o te reo Māori. Ko Wiremu Haunui toku ingoa, ko tāku nā mahi i konei. He tuku i ngā ratonga mō te whakawhiti reo ā-waha, mō ngā tuhituhi whakapākehā, whakamāori ā-tuhituhi, wērā āhuatanga katoa. I te wā e kōrero ana ngā, ngā mema pāremata i roto i te whare, ka kōrero Māori ana, ko te, ko, ehara nāku tērā mahi, nā tētahi kē o aku tāngata, ko tā rātou mahi he whakapākehā i ngā kōrero mai te reo Māori ki te reo Pākehā. Ā, koirā te tīmatanga o tētahi o ngā mahi e whakahaerehia nei e au i roto i raro i toku tūranga, te kaiwhakahaere o ngā ratonga reo Māori. Kei te mōhio koutou ki te tō tātou reo, he reo e kōrerohia i te kāinga, I roto i wā tātou huihuinga, i wā tātou tangihanga wērā āhuatanga katoa, tae atu hoki ki te kōrero pihikete ki a tātou, ki a tātou. Nā, koinā te kaupapa e whāia nei tō tātou reo i konei, kia whai mana ai tō tātou reo i te, i tēnei taumata o ngā mahinga i roto o Aotearoa. Nō reira, koinei te whakaahua ki a koutou, kia, kia mōhio mai ai koutou, kia rongo mai ai koutou, ā, kei te haere mārō tō tātou reo i konei, e pai ki ngā mema pāremata, ahakoa ehara nō rātou te reo, he pai hoki ki ngā mema pāremata nō rātou te reo, te whakaputa i wā rātou nei kauhau, i wā rātou nei whakaaro i roto i te reo rangatira.